Бон уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Ӕмӕ кӕд уалдзӕг йӕ тӕмӕны бацыд, уӕддӕр быдыртӕй техникӕйы уынӕр нӕма райхъуыст. Зӕхкусджытӕ бӕргӕ цӕттӕ сты хоры гагатӕ зӕххыл байтауынмӕ, ӕрмӕст мӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ хоры тынтӕй нӕма бафсӕст. Уӕвгӕ, куыд цӕттӕ сты, уый тыххӕй Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарады министр сарӕзта оперативон ӕмбырд. Уым загъта, мыггӕгтӕй аграрийы къабазы кусджытӕ се ппӕт дӕр сты ӕххӕст. Дмитрий Патрушев регионты разамонджыты ӕргом аздӕхта, цӕмӕй аграрийы кусджытӕн сӕ фӕрӕзтӕ фӕхӕццӕ кӕной. Фыццӕгӕм апрельмӕ хъуамӕ иумӕйаг субсидитӕн сӕ 5% байуарой. Уалдзыгон быдырон куыстыты цӕттӕдзинадыл мах аныхас кодтам нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игоримӕ. Игорь, дӕ бон хорз ӕмӕ нӕ ныхасы сӕр у уалдзыгон быдырон куыстытӕм цӕттӕдзинад. Абоны бонмӕ цы снысан кодтой фермертӕ, цас фӕзуат бацахсдзысты уалдзыгӕндтӕ ӕмӕ фылдӕр цавӕр культурӕтӕ? Абоны бон цӕттӕ кӕнӕм нӕхи хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ чи сты, уыдон иууылдӕр уалдзыгон куыстытӕм. Мӕнӕ ӕртӕккӕ рацыдтӕн, уыдис ВКС-кӕй хонынц уырыссагау совещание Мӕскуыимӕ, хъӕууон хӕдзарады министрадимӕ, ӕмӕ уым дӕр фарстатӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты, куыд у регион цӕттӕ у ӕви нӕу тауынмӕ. Зӕгъӕм, ӕртӕккӕ куы райсӕм нӕ соляркӕ, фӕццаджыдӕр, зынаргъ у, алчидӕр ӕй зоны, артаг, мыггаг, зонӕм ӕй ӕртӕккӕ нӕ бӕсты цы уавӕры уый, ӕмӕ мыггаг хӕрзхъӕд хъуамӕ уа зӕгъӕм, Нахторы мыггаг, мӕнӕу цыдӕриддӕр тауӕм уалдзӕджын куысты, халсартӕ, уыцы мыггӕгтыл мах архайӕм. Мӕ нӕ хъӕуон хӕдзарадон министрад, нӕ министр нӕ сӕргъыл афтӕмӕй алы бон дӕр ӕппынӕдзухдӕр уыцы йӕуыл куыст цӕуы. Минералон хъацӕнтӕ, удобренитӕ. Уыдонимӕ дӕр нӕ бон цы у, уыдон предприятитӕ чи сты, сӕхӕдӕг дӕр нӕм ӕрбацӕуынц, зӕгъӕм, мӕнӕ ӕппӕты хӕстӕгдӕр Стъараполы крайы чи уый Невинкӕ, уыдысты сӕ хицауад дӕр ӕмӕ сӕ менеджертӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр ӕрбацыдысты ӕмӕ нын сӕвӕрдтой фарста, ис уӕм объем нӕй сӕрмагондӕй удобренитӕ, абон нӕм удобренитӕ и, фӕлӕ уым дӕр та фарста лӕууы, зӕгъӕм, не ппӕт хӕдзарадтӕм се ппӕтмӕ ӕхца уыйбӕрц нӕ фаг кӕны, цӕмӕй балхӕной артаг дӕр, мыггаг дӕр, минералон удобренитӕ, стӕй мӕнӕ уырыссагау кӕй хонӕм средства защиты растений, ома гербицидтӕ, уыдонӕн дӕр. Уыдонӕн бирӕ хца хъӕуы. Уыдон сты иууылдӕр сӕ куы сӕвӕрӕм, куы банымайӕм, уӕд себестоимость кӕмӕй аразгӕ у, йӕ уый. Ӕмӕ паддзахад ӕххуыс кӕны ахӕм фермертӕн, кӕцытӕ не хӕссынц фӕрӕзтӕй? О, уый ӕртӕккӕ тынг вазыгджын у. Ерма уӕхӕдӕг ахъуыды кӕн, мӕнӕ уалдзӕг ӕрбацӕуы. Нӕ фермертӕ ӕрбацӕуынц, хъӕуы сӕ балхӕнын кӕй ранымадтон, уыдон иууылдӕр. Цӕмӕй сӕ хъуамӕ балхӕной, йӕхимӕ хца куы нӕ уыд. Мӕ фарон, зӕгъӕм, цы фтиаг райста, уый нӕ фаг кӕны. Уый тыххӕй ма ӕргътӕ хӕрдмӕ цӕуынц? Ӕргътӕ, куыд уын ӕй зӕгъон, мӕн рентабельность кӕй хонынц хъӕууон хӕдзарады, ома йӕ себестоимость чи уӕлӕмӕ куы цӕуа, уӕд йӕ рентабельность къаддӕр кӕны. Ма нӕ фаг кӕны бирӕ хӕдзарадтӕм сӕхи хца. Банкытимӕ та уӕд ахастдзинӕдтӕ? Ӕмӕ уый тыххӕй ис паддзахадон программӕмӕ мӕнӕ льготный кредит кӕй хонынц, уый. Уыдис 5%, ныртӕккӕ фӕзынаргъдӕр сты уыцы хцатӕ 6,8 кӕцыдӕртӕн, 10% та сты иннӕ хабӕрттӕн. Ну, малыхуызӕн статьятӕм гӕсгӕ сты. Ну, до 10% Уый кредит. ӕнӕфӕдзӕхсгӕйӕ нӕ, ома страховкӕ кӕй хонынц? На страховке банк ӕхца нӕ дӕтты. Ме уыцы хцатӕ дӕр йӕ уыдонӕй кусынц абон нӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ. Ӕмӕ ууыл дӕр рӕстӕг цӕуы, цӕмӕй гӕххӕттытӕ ӕрӕмбырд кӕной, банкмӕ сӕ радтой, фӕстӕ банк махмӕ министрадмӕ сӕ барвитой, реестр кӕй хонынц, уый фӕстӕ сӕ мах Мӕскуымӕ арвитӕм, Мӕскуыйы на согласование и так далее, и так далее. Ну, процедура дӕргъвӕтин у, фӕлӕ кӕнӕм. Ирма, куыд фӕзӕгъынц, цалынмӕ, дам, арв нӕ ныннӕродмӕ, дам, лӕг йӕхиуыл дзуӕрттӕ нӕ бафтаудзӕнис. Арӕх вӕййы ӕмӕ сӕрды кӕнӕ их рауары, кӕнӕ тыхджын дымгӕтӕ ӕмӕ уӕд быдыртӕ зоныс ӕй дӕхӕдӕг дӕр иумӕ дӕр федтам уыцы куыстытӕ, быдыртӕ ныззауад вӕййынц ӕмӕ сӕ тыллӕг нал фӕдӕтты. Цӕмӕй ахӕм цаутӕ ма ӕрцӕуа, уый тыххӕй та хъӕуы фӕдзӕхсын. Фӕдзӕхстад та у, растӕй куы зӕгъӕм, чысыл фӕрӕзтӕ не сты фӕдзӕхсыны хабӕрттӕ. Уыдонимӕ та куыд кусут? Уыдонимӕ дӕр кусӕм. Ис компанитӕ, кӕцытӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ зӕгъынц, махӕн нӕ бон у ну, уырыссагау, цӕмӕй нӕ ӕмбарой, иууылдӕр застраховать, цы быдыртӕ, посевтӕ. Ма Зындзинад дзы цӕй мидӕг у? Фӕнды адӕмы нӕ кусджытӕ, цӕмӕй застраховать кӕной сӕ посевтӕ, сӕ цы байтыдтой, уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр, кӕнӕ кӕй байтауой, уыдон. Фӕлӕ, хъыгагӕн, уым дӕр та фӕрӕзтӕ нӕ фӕфаг кӕны. Мӕ уый тыххӕй куыддӕртӕ ракӕ-бакӕ кӕнын райдайынц. Ну, ӕз сӕ ӕмбарын. Мӕхӕдӕг дӕр зӕхкусӕг дӕн ӕмӕ йӕ ӕмбарын, уыцы хабӕрттӕ цӕмӕн сты, уый. Зӕхкусӕгӕн йӕ фӕллой нӕ йӕ базондзынӕ, куыд рауайдзӕнис йӕ бӕркад райсом, уый. Ер мӕнӕ ӕртӕккӕ куы зӕгъон, Лада гыццыл Мӕскуыйы уыдыстӕм мӕнӕ хӕрзӕрӕджы ӕмӕ дзы Плотников чи у, Акоры президент Уӕрӕсейы, ӕмӕ радзырдта хъӕууонхӕдзарадон министрады министр дӕр радзырдта. Патрушев уый фӕстӕ радзырдта Плотников, уый фӕстӕ дзурын райдыдтой ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр цыдӕриддӕр фермертӕ ис, уыдон хӕсбар сын лӕвӕрдтой. Ӕмӕ иууылдӕр афтӕ зӕгъынц, афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕцӕгӕйдӕр хъӕууонхӕдзарадон кусджытӕ сӕ тыллӕг фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ома нӕхтор, мӕнӕу, иумӕ сӕ куы райсӕм, уӕд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, нӕ? Фӕлӕ дзы фермермӕ цы баззайы пайда, йӕ прибыль кӕй хонынц, уый та къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны. Ис доход, нӕ? Мӕнӕ бакуыстой, допустим, фермер. Мӕм ӕрбацыдис, йӕ тыллӕг ауӕй кодта, мӕм ӕрбацыдис цыдӕр фӕрӕзтӕ. Уыцы фӕрӕзтӕ иууыл йӕхи не сты, уым цы расход скодта, уый раттын хъӕуы. Мӕм цы баззайы, йӕ пайдайаг, уый къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны. Мӕскуыйы Плотников уыцы фарста систа, ма афтӕ зӕгъы, 3 азы фӕд-фӕдыл зӕхкусджыты пайда къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны. Йӕхицӕн йӕхи пайда. О, мӕ уӕд ӕнӕпайда йын куы уа, зӕхкусӕгӕн уӕд чи кусдзӕни? Ныртӕккӕ ма иу фарста тыхсын кӕны фермерты, уый парламент йӕ рӕстӕджы кӕй нӕ сфидар кодта зӕххыты фӕзуӕттӕ йӕ бон Йӕ размертӕ, сӕ размертӕ. Ӕмӕ уый аххосагмӕ гӕсгӕ Министерство имущества, ома исбонады министрад нӕ дӕтты зӕхкусӕгӕн зӕххытӕ. Раст ӕй ӕмбарын? Афтӕ раст у, афтӕ. Ӕмӕ уыцы фарста куыд ис алыг кӕнӕн? Йе фарста тыххӕй, Лада, мӕ ныртӕккӕ сымах размӕ куы ӕрбацыдыстут, гыццыл раздӕр ӕрбацыдысты фермертӕ, ӕрбацыдысты мӕ, дам, ме уыцы фарста систой. Йӕ размертӕ бӕрӕггонд не рцыдысты мӕ уый тыххӕй закъонмӕ гӕсгӕ алчидӕр раст у закъонмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ дарддӕр бакусын хъӕуы йӕ размертӕ уыцы зӕххы хайӕдтӕн сӕ размертӕ сбӕрӕг кӕнын хъӕуы. Уый хъуамӕ скӕна, скӕной парламенты депутаттӕ? О, о, парламент куыстой, уыдоны хъуамӕ скӕной. Зӕрдӕ дардзыстӕм. Ӕрмӕ уалдзыгон быдырон куыстыл куы дзурӕм, уӕд дыууын фыццӕгӕм ӕнус цӕргӕйӕ ӕнӕ техникӕйӕ быдырон куыстытӕ абон фидаугӕ дӕр нӕ кӕнынц. Ӕртӕккӕ ӕппӕт хӕдзарӕдты сты ифтонг техникӕйӕ ӕви ма ис фӕкӕсынхъуӕгтӕ дӕр? Ис мын ам нӕхимӕ министерствойы гостехнадзор чи хуыйны, уый. Дзиуаты лӕппу Вова йӕ хицау у ӕмӕ йемӕ чи кусы, алы район дӕр нӕм и специалист, стӕй ам дӕр, ӕмӕ уыдонмӕ алцыдӕр ну, регистраци кӕй хонынц уырыссагау, уый куы цӕуы алы техникӕйы дӕр. Ис нӕм, зонӕм ӕй, цас нӕм и комбайнтӕ, трактортӕ, афтӕ дарддӕр иууылдӕр, косилкӕтӕ чи сты, уыдон, тауӕн техникӕ, селкӕтӕ. Ӕмӕ нӕ бон у, мӕнӕ нӕм иу-дыууӕ-ӕртӕ боны размӕ ӕрбацыдысты Россельмашӕй, ӕмӕ зӕгъынц, уӕддӕр цӕмӕй ныццӕуой заводмӕ, феной сын сӕ трактортӕ, цы цехтӕ завод аразы, уый, сӕ сеялкӕтӕ, сӕ культиватортӕ иууылдӕр. Ерманӕй куы райсӕм, афтӕ иумӕ куы райсӕм зӕххы куыст, уӕд алы техники дӕр кӕнынц. Райдайы хуым кӕнынӕй ӕмӕ уборкӕмӕ. Нӕхи Россельмаш. Ӕмӕ сӕхи хардзӕй нӕ фермертӕй кӕй фӕнды, уыдонӕй мӕнӕ мах уже ныффыстам сельхозуправленитӕм дӕр, радтам уыцы гӕххӕттытӕ ӕмӕ кӕй фӕнды нӕ фермертӕй ацӕуын Ростовмӕ, заводмӕ, Россельмашмӕ, уыдонӕн бар ис, алцыдӕр у йӕ хардзӕй, заводӕн йӕхи хардзӕй. То есть иу бон, иу бон ерын адӕм цы рымбырд иу бон ныццыдысты заводмӕ, заводы бакуыстой иу бон, уыдон сын ратдзысты экскурсоводтӕ, стӕй специалисттӕ кӕдон радзӕудзысты, уый. Стӕй дыккаг, ӕртыккаг бон та сӕ фӕстӕмӕ нӕхимӕ сласдзысты. Уый дӕр заводы хардзӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз хабар у. Махӕн нӕ бон бацис йӕ уыцы заводимӕ баныхас кӕнын. Уӕддӕр мӕ фӕнды базонын, мӕнӕн ӕрдзон уавӕртӕм гӕсгӕ хуыздӕр цавӕр культурӕтӕ нывзайы ӕмӕ цавӕр культурӕтӕ байтаудзысты, ныссаддзысты ацы уалдзӕг фермертӕ? Уалдзӕг ӕртӕккӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ афтӕ ӕмткӕй куы райсӕм, нӕ зӕххытӕ пашня кӕй хонӕм, уӕд, уӕд нӕм среднем нӕм ис 200 000 гектары. Нӕ? Ну, едмӕ гӕсгӕ Росреестры цы цифрӕ радта, уый 193 300 гектаров. Мере уыцы зӕххытӕн афӕдзӕй-афӕдзмӕ мах кӕсӕм, нымайӕм, уынӕм, ӕмӕ йе рдӕгмӕ ввахс кӕны, йе рдӕгӕй къаддӕр, уӕддӕр вӕййы нартхор. Йе иннӕтӕ зӕххытыл та ма конд ӕрцӕуы, зӕгъӕм, мӕнӕу, ис нӕм хъӕбӕрхор, рапс, уалдзыгон рапс, озимый рапс. Ӕртӕккӕ зонут уӕхӕдӕг, мӕнӕ нӕ хуыздӕр хӕдзарадтӕ чи сты Дӕлӕрхонкӕйы дӕр, Ортӕ Лагиры дӕр, Кировский район дӕр дыргъы куыст кӕнын райдыдтой. Вот иуӕй хозяйствотӕ бавнӕлдтой спаржӕмӕ дӕр зонут ӕй уӕхӕдӕг. Уыцы куыст дӕр кӕнӕм. Стӕй голубикӕ кӕй хонӕм уырыссагау, йӕ уыцы кустарниктӕ дӕр кусынц Ортӕ Лагиры районы, Ходы хъӕуы. Ног технологитӕм гӕсгӕ наукӕмӕ производство ӕппӕты фылдӕр кӕй скодтой, хуыздӕр йӕ уыцы технологитӕм гӕсгӕ кусынц. Кӕй фӕнды, уыдоны табуафси ӕрбацӕуӕд, фенӕд. Ну, тынг тынг хорз куыст кӕнынц. Мӕ уым дӕр рӕдыд рауади, куыд фӕзӕгъынц, фыццагӕн зын вӕййы кӕдфӕндӕр. Ӕмӕ сӕ ныссагътой фыццаг 10 гектары. Уый фӕстӕ мӕнӕ их рацыди, их мӕ сын ахӕм хос ныккодта, ахӕм ӕмӕ йӕ цъар чи йын фелвӕста. Ӕмӕ та сӕ ремонт ногӕй ныццыдысты, ногӕй сластой, ногӕй расходтӕ скодтой сӕ предприятимӕ та сӕ ногӕй, ну, ремонт кӕй хонынц, уый скодтой, ӕмӕ ӕрцӕттӕ сты. Фӕлӕ дарддӕр цӕмӕй ног кӕй ныссадзой, уыдонӕн ахӕм ӕвзӕрдзинӕдтӕ мал бакӕна ӕрдз, уый тыххӕй мӕнӕ дыргъ фӕткъуыйӕн куыд кӕнынц, афтӕ йын скодтой противоградовый сетка. Фӕлӕ афтид уымӕн дӕр йӕ бон нӕу бахъахъхъӕнын, ӕрдӕбон мӕм цы фарста радтай, мӕ дын дзуапп нӕ радтон. Фӕлӕ цы хорздзинад нӕм иртӕккӕ? Ер нӕ республикӕ чи у, иртӕккӕ сӕвӕрдтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ, уже куысты мидӕг сты, цӕмӕй нӕ паддзахад балхӕна противоградовый ракетӕтӕ кӕй хонынц, йӕ уыдон. Ныронг дӕр уыдысты, фӕлӕ ма ноджыдӕр. Ныронг дӕр уыдысты, фӕлӕ ладӕ дӕхӕдӕг дӕр мӕнӕ нӕ къамисимӕ уыдтӕ, федтай сӕ, мӕнӕ уыдыстӕм Пригородный районы дӕр, Кировский дӕр, Алагир иннӕ районмӕ сӕ федтай дӕхӕдӕг дӕхи цӕстӕй, куыд ныппырх кӕны их кӕнӕ тыхджын дымгӕ куы рацӕуӕд. Ӕмӕ йӕ уымӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕвӕрд ӕрцыдис ер дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ противоградовый службӕ чи у, йӕ уыдонӕн цӕмӕй балхӕнӕм ракетӕтӕ, ракетӕтӕ хъӕугӕ кӕны. Ныртӕккӕ баззади ма нӕм, ӕвӕццӕгӕн, 400-йы онг ракетӕтӕ фаронӕй, ӕмткӕй райсгӕйӕ. Мах дӕр балхӕнӕм паддзахады, стӕй мӕнӕ хӕдзарадтӕ сӕхӕдӕг чи сты, уыдон дӕр ма дӕлӕ, зӕгъӕм, Владкӕ, Црау чи, уый. Сӕхӕдӕг сӕхиуыл батыхсынц. Казачий хутор, о, нӕ паддзахадмӕ куы нӕ фаг кӕна фӕрӕзтӕ, цӕмӕй цас хъӕуой, бӕрц балхӕной, ер цӕмӕй мӕнӕ дыхст уӕм, ӕмӕ уалдзӕджы куыстмӕ суанг фӕззӕгмӕ бакусӕм тыххӕй 1000 ракетӕйӕ фылдӕр хъӕуы. Афтид нӕ республикӕйы. Иу сезонӕн зӕгъӕм афтӕ. О, сезонӕн. 1000 ракетӕйӕ. Мӕсты зынаргъ. Игорь, дӕ бон загътай, уӕддӕр фылдӕр куыст кӕнӕм нартхоры куыст ӕмӕ севооборот та уӕд куыд стӕй Кӕнӕм ӕй. Кӕнӕм севооборот дӕр, уӕдӕ. Ӕххӕссынц иннӕ культурӕтӕ, Ӕххӕссӕм, уӕдӕ. Ӕмӕ махӕн фарста. Фылдӕр раздӕр кодтам картофы куыст дӕр. Фӕстӕ фӕмынӕг ис, ацы аз куыд уыдзӕнис хабар? Се ппӕт нӕ хӕссынц сӕ ныфс ацы куыстмӕ. Технологимӕ гӕсгӕ ладӕртӕ мӕнӕ севооборот кой дӕр скодтай, нӕ? Афтӕ зӕгъын, цыдӕриддӕр агрономон наукӕ амоны, уый нӕ зӕхкусджытӕ кӕнынц. Севооборот дӕр в том числе. Афтид севооборотӕй нӕу. Зӕгъӕм, бахуым кӕнын хъӕуы, уымӕн дӕр йӕхи технологитӕ и. Ныртӕккӕ ног трактортӕ рацыдис, ног гутонтӕ рацыдис, мӕнӕ навигаци кӕй хонынц, навигатортӕ, уыдон дӕр рацыдысты, подруливающие устройства хонынц мой тыххӕй. Диссаг куыд нӕ у, зӕгъӕм, 10-20 азы раз. Навигатортӕй чи пайда кӕны? Ис, ис, уӕдӕ. Уый хуыйны точное земледелие. Ис ахӕм хӕдзарадтӕ, разӕй чи цӕуы, уыдон. О, зынаргъ сты навигатортӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕй бонӕй балхӕнын нӕу. Фӕлӕ йӕ бон кӕмӕн у, йӕ балхӕнӕн ме сӕвӕрдтой. Мӕ йӕ диссаг уый мидӕг у. Спутникӕй уыны, ам зӕххыл станци лӕууы, уым та йӕ приемное устройство лӕууы тракторыл. Ӕмӕ йӕ куы сӕвӕра механизатор, тракторист лӕппуйы куы сӕвӕра йӕ рагъыл, уӕд ӕй мӕнӕ патруливающий кӕй хонынц, нӕ афтӕ раст рӕнхъыл кӕн мӕнӕ фатау. Бирӕ зонын хъӕуы, тынг бирӕ. Уый тыххӕй мӕ сӕрмаг йӕ хъазуатон куыст уый кӕны, зӕхкусӕг. Абон мӕ фӕнды рарфӕ кӕнын се ппӕтӕн дӕр, механизатортӕн дӕр, слесартӕн дӕр, сварщиктӕн дӕр, инженертӕн дӕр, бригадиртӕн дӕр. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, кӕд цард. Зӕхкуыст ӕнцон никуы уыдис. Мӕ бирӕ фарстатӕ вӕры, фӕлӕ уӕддӕр хъазуатонӕй иумӕ размӕ цӕуӕм. Цӕуӕм итхӕй, зӕгъӕм, мӕ министрад дӕр йӕхи хибар нӕ кӕны адӕмӕй. Иу республикӕ стӕм, иу паддзахад стӕм, ӕмӕ махӕн нӕ бон суа ӕнӕхъӕн министрадӕн дӕр уый кӕнӕм ӕмӕ кӕндзыстӕм, нӕ бон феххуысӕй суа размӕ цӕуынӕй. Мӕ уый тыххӕй паддзахадмӕ ис бирӕ фӕрӕзтӕ, зӕгъӕм, субсидитӕ. Мӕнӕ уый паддзахад дӕр Мӕскуы дӕр ӕмбары, нӕхимӕ дӕр ӕмбарынц. Мӕнӕ нӕ фермертӕн фарон ӕндӕр аз дӕр скодтой, мӕнӕ сӕ зерно ауӕй кодтой. Да? Афтид нахторны ӕмӕ нӕу дӕр иннӕ дӕр. Уымӕн радтой субсиди 2 сом иу килограммӕн. Уыди ӕндӕр аз. Фаронӕн та нын рауади къаддӕр. Ну, Хуыцауы фӕрӕзтӕ цы уыдис, махмӕ сӕ ӕрбацӕуы ирӕттӕм. Мӕ уый та уый субсиди. Ис цы не связанный поддержка кӕй хонынц, уый дӕр. Ома паддзахад афтӕ йӕхи бар сӕ нӕ уадзы бынтон, ӕххуыс сын кӕны, ну, алы гектар по гектарная поддержка, уый дӕр нӕм и. Зӕгъӕм, фосы куыст чи кӕны, уыдонӕн дӕр субсидитӕ, ӕхсырӕн дӕр, дзидзайӕн дӕр ис. Мӕнӕ грантовый поддержка кӕй хонынц, уый дӕр. Пер Мӕскуыйы куы уыдыстӕм съезды, уӕд сӕвӕрдтой ахӕм фарста, кооперацийыл тынгдӕр кусын хъӕуы, зӕгъгӕ, цӕмӕй кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕной предприятитӕ. Уый вазыгджын у. Уыцы предприяти районы дӕр и районы администраци, районы хицауад. Уыдон дӕр хъуамӕ зӕхкусджытимӕ иумӕ уой. Мах министрад, зӕхкусджытӕ сӕхӕдӕг Бирӕ дзы ис. Мӕскуы афтӕ вӕры фарста, цӕмӕй иумӕ кусат мӕ иумӕ размӕ цӕуӕм хуыздӕр рӕсугъд рӕстӕгмӕ, уый тыххӕй афтӕ. Игорь, куыд фӕзӕгъынц, лӕг ныфсӕй цӕры ӕмӕ фидӕнмӕ уыцы ныфс нӕм уыдзӕнис, цы пълӕнттӕ вӕрут, уыдон царды кӕй сыххӕст уыдзысты, стӕй ма фӕзӕгъынц уалдзыгон бон афӕдз дары ӕмӕ нӕ бӕркад афхъӕм рауайӕд фӕззӕджы, алы бонӕй дӕр стыр бӕркӕдтӕ куыд райсӕм уалдзӕджы алы бакуыстӕй, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Кӕд быдырон куыстыты ахстиаг у хоры мыггӕгтӕй ифтонг, уӕд фосдарынад та холлӕгтӕм. Холладжы куыст кӕнын райдыдтой Беслӕны, сӕ архайдимӕ базонгӕ Ӕлборты Алисӕ. Беслӕны сурхолладжы завод у регионы раззагдӕртӕй иу. Афӕдзмӕ цы продукци рауадзынц, уыйбӕрц у 200 000 тоннӕйы. Ӕмӕ уыцы нымӕц куыстуаты разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ дарддӕр кӕндзӕн ӕрмӕстдӕр фылдӕр. Ацы куыстуат байгом ис фарон апрелы мӕй. Майы мӕй уже райдыдтам уадзын продукци. Абоны бон фылдӕр кусӕм кӕсаджы хойраджы рауадзыныл, уымӕн ӕмӕ нын бирӕ ис ӕлхӕнджытӕ хойрагӕн. Ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ республикӕйы дӕр фӕстаг рӕстӕгмӕ бирӕ байгом ис ахӕм хӕдзарӕдты. Кӕсаджы куыст чи кӕны, уыдонӕн дӕр мах цӕттӕ кӕнӕм, уыдон дӕр бонӕй-бонмӕ нын фылдӕрӕй-фылдӕр цӕуынц, ӕлхӕнынц. Куыстуаты ахсджиагдӕр хайад лаборатори. Ам сӕ сдарынц сӕ куысты ӕппӕт къӕпхӕнтӕм дӕр. Сӕйрагдӕр хъуыддагыл нымайынц продукцийы хӕрзхъӕддзинад. Ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр компьютер фӕнысан кӕны йӕхӕдӕг. С помощью этого аппарата мы определяем крошимость нашей экрана. Кӕсаг ӕмӕ стурвосӕн сурхолаг уадзынӕн бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы. Мӕнӕу, ссад, кӕсаджы витаминтӕ. Ласынц сӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы. Кӕд зынаргъ сты, уӕддӕр заводы архайынц, цӕмӕй цӕттӕ холлаг балхӕнынӕн адӕмы бон уа. Мах архайӕм хӕрзхъӕд хомагӕй. Бирӕтӕ уымӕ гӕсгӕ махмӕ се ргом разылдтой ӕмӕ махимӕ кусынц, архайынц. Холлӕгтӕ уадзӕн завод скуыста инвестицион проекты руаджы. Ӕххуыс у Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарады райрӕзтӕн дӕр. Эксперттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕсарӕйнаг холлӕгты бӕсты ныр пайда кӕнӕн ис нӕхи уагъд продукцийӕ. Алы компонентӕн дӕр нын ис хицӕн рецепт ӕмӕ бӕрц, алцӕмӕ дӕр бӕстон ӕркӕсӕм. Уый фӕстӕ йӕ сызмӕнтӕм иннӕ компоненттимӕ ӕмӕ сӕ арвитӕм экструдермӕ. Экструдеры фӕстӕ гранулӕтӕм бафтауӕм сой. Куы руазал уа холлаг, уӕд дзы пайда кӕнӕн уыдзӕн. Ныртӕккӕ куыстуаты бон у кӕсаджы холлаг мӕймӕ 205 тоннӕйы, 300 тоннӕйы та стурвос холлаг уадзын. Тагъд рӕстӕджы ма заводы фӕрцы сӕ хъулсах абаддзӕн куыйтӕ ӕмӕ гӕдытӕн дӕр. Заводы 200 кусӕгмӕ уый тыххӕй ис ӕнӕмӕнгхъӕугӕ зонындзинӕдтӕ. Иуылдӕр сты сӕрмагонд ахуырадимӕ, нырыккон технологитӕй та пайда кӕнынц ӕнтыстджынӕй. Ӕлборты Алисӕ, Дудайты Артур, Къомайты Сослан, сӕрмагондӕй программӕ Хӕдзарадонӕн. Хъӕууон хӕдзарады бирӕ цымыдисаг цаутӕ ӕрцӕуы, фӕлӕ дзы арӕх сӕмбӕлӕм адӕймаджы ӕгӕрон уарзондзинадыл цӕрӕгойтӕм. Уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодтам саразын рубрикӕ. Цымыдисаг, хъӕрмуд ӕрмӕг бацӕттӕ кодта Ӕлборты Алисӕ ӕмӕ йын ныхасы бар табуафси Алисӕ. Бузныг, Лада. Социалон хызты арӕх фембӕлӕн ис хӕдзарон фосимӕ ист хъӕлдзӕг видеоӕрмӕджытыл. Фӕлӕ хатгай адӕм интернетмӕ ахӕм видеоӕрмӕджытӕ баппарынц ӕмӕ сӕ уӕлдай тынг бахъуыды кӕнӕм. Иу ахӕмы тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз дӕр. Куырмкъух Хелен фермӕйы райгуырд 2004 азы, зӕрдӕвӕрӕны мӕйы ӕхсӕзӕм бон. Кӕд цӕстӕй нӕ уыдта, уӕддӕр ыл йӕ хицау тынг ӕнувыд уыд. Йӕ хъус ӕм тынг дардта, зӕрдиагӕй йӕм зылдис. Рӕстӕг рацыд, Хелен базӕронд, ӕхсыр нал лӕвӕрдта. Йӕ хицау ын цы кӕна, уый нал зыдта. Нӕ йӕ фӕндыд хъуджы ӕргӕвдын. Радта йӕ зӕронд цӕрӕгойтӕ сӕ фӕстаг бонтӕ кӕм ӕрвыстой, ахӕм ранмӕ. Хеленӕн уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ хъысмӕт фӕивта. Йӕ ног бинонтӕ йын сарӕзтой сӕрмагонд бынат, цӕмӕй йын йӕ цард фенцондӕр кӕной. Ис ын дзы донпырхгӕнӕн, дзӕнгӕрджытӕ, ӕндӕр хирӕрхӕфсӕнтӕ. Йӕ сӕрмагонд щеткӕйыл Хелен уӕлдай иузӕрдион сси. Истӕмӕй куы фӕтыхсы, уӕд ӕм йӕхи хӕстӕг байсы. Йӕхи йыл арӕх афбахаф кӕны ӕмӕ та йӕ зӕрдӕ йе муд ӕрцӕуы. Хелен тынг бауарзта адӕймаджы ныхӕстӕм хъусын. Музыкӕйы зӕлтӕ фехъусгӕйӕ та змӕлгӕ дӕр нал фӕкӕны. Чи йӕм кӕсы, уыдоныл афтӕ сахуыр ӕмӕ сӕ ӕрмӕст сӕ къӕхты уынӕрӕй дӕр базоны. Йӕ ног цӕрӕн бынаты йын фӕзынд хӕлӕрттӕ дӕр, иннӕ хъуццытӕ. Хъыгагӕн, хъуг цы хуызӕн у, уый Хелен йӕхӕдӕг никуы федта ӕмӕ йӕ никуал фендзӕн, фӕлӕ сын сӕ ахаст ӕнкъары. Кӕд йӕ бон семӕ хизӕнуатмӕ ацӕуын нӕу, уӕддӕр. Уарзы ма адӕмимӕ хъӕбыстӕ кӕнын. Фыццаг хатт йемӕ чи сӕмбӕлы, уыдонӕн йӕ уыцы фӕндон уайтагъд бамбарын кӕны. Иу дӕр Хеленимӕ хъӕбыстыл йӕхи никуыма атигъ кодта. Иу дзырдӕй хъугӕн йӕ зӕронды бонтӕ ӕвӕгӕсӕг не сты, ӕмӕ йӕ раздӕры хицауы зӕрдӕ дӕр ууыл лӕууы. Ауыл мӕ хатдзӕгтӕ фесты, ныхасы бар фӕстӕмӕ дӕуӕн, Лада. Бузныг, Алиса, ахӕм хъӕрмуд ахӕссинӕдтӕй зӕрдӕ райы, кӕд ын къӕрцауы уӕддӕр. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, уарзтӕй цух ма ут ӕмӕ уӕ бӕркӕдтӕй уӕ зӕрдӕ рухс кӕнӕд. Афтӕмӕй нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.